Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya, dah habis lagi. Tadi gua tarik dulu dah modal gua. Nyesel banget gua. Lu sih tong gara-garanya. Lah, kok gua disalahin, Mang? Lah emang elo tadi yang nyuruh-nyuruhin gua jangan di WD. Jadi habis kan? Lah, saya kan cuma ngasih saran doang, Mang. Salah Amang lah. Ngapa mau ngikutin saran saya, ayo? Udah emang lo yang salah. Dia gimana nih ya, besok gua dagang kagak ada modal lagi nih. Ya udah, saya balik dulu ya, Mang. Udah kagak ada yang diharapin sih. Sialan banget dah lu pada. Udah rungkat aja, pada merah lu. Aduh, terpaksa dah ini nemenin Marni lagi main minyak-minyakan ntar malam. Jali, dari mana aja lu? Baru pulang. Abis main, Mak. Lagian udah gede pakai dicari mulu. Kayak bocah kecil aja, Jali. Jali, tiap hari lu kerjanya main mulu. Emang kagak pengen kerja apa lu kayak orang-orang? Biar bisa punya ini punya itu, beli ini beli itu. Kita orang miskin, Li. Kalau lu males, tambah susah aja dia kita. Jali baru pulang, Mak. Udah diomelin aja. Gue bukan ngomelin lu, tapi gue lagi ngajarin lu ini. Ya udah ya. Lu dengerin nih ya, Jali. Lu kan anak emak satu-satunya. Cuma lu yang jadi harapan emak buat ngangkat derajat emak. Iya, Jali juga tahu. Kalau udah tahu, ngapa masih santai-santai aja hidup lu? Kapan mau sukses lu? Kalau tiap hari keluyuran kagak jelas, kerja kagak, malu Li. Udah gede masih minta duit aja sama emak. Entar juga kalau ada rezekinya, Jali kerja. Rezeki kan udah diatur, Mak. Emang juga udah diatur. Tapi kalau lu nya males-malesan, masa mau rezeki nyamperin lu? Yang ada ogah rezeki deketin lu. Makanya doain Jalinya biar dapat rezeki banyak. Tiap hari gue doain lu siang malam. Tapi percuma kalau lu nya kagak berdoa buat diri lu sendiri. Yaudah ya, besok Jali nyari kerjaan. Lu udah ke rumah Mang Toing belum? Minta modalin sono buat dagang somai sama dia. Belum, Mak. Jali kagak sempet. Udah, Jali mau mandi dulu. Bener dah Jali, bener-bener pala batu banget tuh bocah. Kalau diajarin sama orang tua, iya doang kagak mau dipakai. Kagak bisa diandelin banget deh tuh bocah. Wah, pas bener lu nongol, Kem. Lah, ngapa Bos Doel tumben nyari saya? Kura-kura dalam perahu dah. Jangan pura-pura kagak tahu lu, kuncir kuda. Udah sini, bayar kontrakan lu. Udah telah 3 bulan 2 hari, 5 jam ini lu. Buset, detail amat, Bos. Wah iya, Bos, baru inget ini. Pokoknya kalau hari ini lu kagak bayar, gua usir lu dari kontrakan gua. Tega amat, Bos, ngusir saya. Gimana bayarnya ntar aja, Bos, nunggu telat 5 bulan. Bujuk dah. Kagak. Pokoknya harus bayar lu sekarang. Ya Tuhan, kalau diusir terus saya tidur di mana, Bos? Tidur mah gampang. No, di kandang kambing emang goden no, lega. Waduh, jangan, Bos. Ntar saya berteman sama kambing jadi bau wedus. Bodoh amatan. Udah cepetan, beres-beresin no barang-barang lu. Udah ada yang mau ngisi no kontrakan. Ya, dialah. Begini nasib jadi perantau, gak punya duit, diusir juga, tiada orang yang peduli. Gimana, Ing? Acting gua bagus kagak? Bagus, Wer, bagus. Sekali-kali dia kita tegain, Wer, biar bisa sadar dari virus relot. Padahal gua gak tega, Ing, sama sungkem. Abisnya lu nyuruh begitu, ya mau kagak mau gua. Saya juga kagak tega, Bos. Begitu-begitu kan dia tetangga saya di kampung. Ngapa lu jadi pada sedih lu kayak nonton film India? Iya juga sih. Abisnya gua kan kagak tegaan, Ing, orangnya. Deh, saya jadi pengen nyanyi. Sungguh teganya dirimu, teganya dirimu, teganya. Itu suara apa kodok ngeden? Kek. Udah, intinya ini demi kebaikan sungkem. Kalau kagak begitu, kagak sadar-sadar sungkem. Udah yuk kita ngopi dulu. Lah yaudah. Udah, gas 3 kilogram. Bener-bener brengsek banget dah, Marudi. Di WA, di telepon, kagak dijawab. Kagak tahu kali gua khawatir. Pokoknya lihat aja kalau ketemu. Tara, wadidaw. Ngapa sih sayang? Marudi kagak punya pulsa buat balas WA. Au ah, goro. Serius? Lihat apa nih? Kagak bisa tuh datanya dihidupin. Terus kenapa nggak diangkat? Aku telepon. Ya elah, pakai segala aku. Anu Boto, HP-nya lobet maren. Au ah, goro udah caranya. Terus gerobaknya kemana itu? Anu ay, Amarudi ketipu orang. Lah, kok bisa? Ketipu kenapa, Beb? Panjang udah ceritanya. Kayaknya berhenti dagang dah. Di, kok gitu sih, Beb? Terus nanti kalau aku minta lamar, gimana kalau nggak punya duit? Gogah amat, enak aja lo. Gue suruh ngelamar Bianci. Kenapa? Kok diem, Beb? Iya ay. Jadi kepikiran ini. Gara-gara ketipu, jadi kagak dagang. Ih, kasihan Ayang. Yaudah, pakai duit Marni dulu buat modal dagang. Tapi sedang dulu ya. Udah, nggak usah Boto. Nggak enak ngerepotin mulu. Udah sih nggak apa-apa. Ayo ke kebun kosong bentar. Aduh, gimana ya? Ayo dah. Tapi jangan pakai minyak tawon ya. Pakai minyak zaitun aja biar wanginya enak. Oke siap. Sodok, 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 sodok. Yeay. Li, Jali, bangun dong, udah siang. Bener-bener deh bocah ya. Males bener, mentang-mentang masih ada emak. Ntar kalau mau udah kagak ada aja. Biar tahu rasa lo. Jali, bangun. Gue siram nih ya. Iya. Ini Jali bangun nih. Giliran mau disiram aja lu, bangun. Bocah takut banget air ya, kayak kucing garong. Mandi-mandi juga li, kayak manusia pada umumnya. Iyalah, sore aja mandinya. Masih kangen ini sama bandar guling, Mak. Ya, lu mau tidur lagi, Li? Sini gue ceburin lu ke jabian. Orang mali biar punya pikiran jadi anak muda. Nyari kegiatan apa kek yang bisa jadi duit? Ini mah melingkar aja, melingkar kayak ular kadut. Yaelah, Mak. Kalau nyari kerja gampang mah, kagak make ngomel, Mak. Kan tahu sendiri, umur Jali udah 25. Nyari kerja udah susah, Mak. Lah, masa umur 25 susah nyari kerja? Alasan lu aja itu mah. Ya ya, Mak. Kalau pemerintah kagak nerapin batas usia produktif mah, dari mana-mana juga udah nyari kerja Jali. Tapi kalau kerja di material atau jadi kuli bangunan harus umur 25 ke bawah gitu. Lah, kagak, Mak. Itu mah umur berapa juga bisa, yang penting punya skill. Skill yang di jempol kaki ya? Itu mah skill. Ini skill kemampuan, Mak. Ngapa lu kagak kerja di material atau kuli bangunan? Lu kan bisa ngaduk-ngaduk pasir. Gila, gengsi lah. Masa anak muda kerja di material? Pakai segala gengsi digedein. Tai, gedein lu, biar ada iseng orang injeknya. Sewot amat ya gua. Udah sono mandi, makan sono no. Emang makan pakai apa, Mak? Pakai tai. Ya iyalah, kalau anak pengangguran domelin mulu. Bangun tidur aja udah domelin. Coba kalau anak kerja, bangun tidur mah udah disiapin makanan, dibebein, dikasih ongkos. Seandainya lulus sekolah bisa langsung kerja. Dulu mah pikiran gua kalau habis lulus sekolah gampang nyari kerja. Ternyata susahnya minta ampun. Pakai segala umur dibatasin, harus punya pengalaman kerja. Emang orang baru lulus ditanyain pengalaman kerja, kotak itu orang. Kan aneh. Udah gitu calon mulu lagi. Gua kan kerja pengen dapat duit. Ini malah ngasih duit. Udah gitu habis dapat duit kabur lagi tuh calo. Brengsek, brengsek. Dah kalau begini pengen balik lagi ke masa sekolah gua. Mudah-mudahan aja omongan gua barusan didengar sama pemerintah, biar dikasih kerjaan gua. Hehe, ngarep nih.